Hai guys, welcome to our channel. Hari ini aku mau ke homestay, tapi ya begitulah. Sorry ya, tadi ketutup jendela karena adikku. Ya, dan Mbak Era Itu dapat ini. Wah. Ini extra. Ini sama ini. Ambil. Itu extra nanti. Ini buka aja sama sih, Mas. Ya. Ini nanti saya pakai ini. Ya ini saya pakai ini. Oh, nanti ini buat masukin squishy Cece yang udah di... Nah guys, hari ini aku mau ke homestay, jadi yuk kita pergi. Wow, ini homestay-nya guys, bagus ya. Pak, ada ini ya? Iya. Oh ya, saya boleh Sama pilih. ini juga Boleh di squeeze gak? boleh. Ini enggak boleh, slow. boleh, semua. Tapi aku pengen karena fantastic squish. Nanti Nah, tuh enggak sih guys? hadiahnya ini ya, Mbak. Ini baunya udah copot. Oh my god, super defect, aku nggak mau. Yang aku nggak mau, aku taruh sini ya Pak. Pak, Ya. nanti Awan, Dedek. Pak, nanti Ya, emang ya. dan aku beli ini. Coba lihat. Slow sih, cuma dia udah defect parah, cuma aku pengen sih. Ini enggak slow, cuma homemade ya udah aku suka. Karena dia juga lucu kok. Aku cium wanginya dulu. Wangi banget. Jadi aku pengen wangi. Aku pengen, jadi aku beli. Ini slow sih, cuma defect. Baik kreatif ya. Oke, saya beli. Ini real Akuma burger. Oh, ini sih. Tahu dong. Slow. Ini ada defect, guys. Tapi ininya memang ada defect sih, udah cepet tuh. Mas, saya beli ini aja. Ini sih dari tengah ini ya udah. Aku suka ini. Ini aku mau. Kita juga mau kasih Owen ini. Ini Dede suka. Ya udah, ini boleh lah ya. Nih Kak, silakan. Kak, Ini. udah biarin. Gak apa-apa, mau dikit. Maksudnya ini, Mbak. Ini bisa. Iya Pak. Ini saya mau dipisah ya, karena saya nggak mau ikut. Nanti saya cacar. Udah, boleh? Ini aja. Berapa harganya Pak? 1 juta. Oh iya, nih saya punya kartu kredit 2 juta. Makasih Pak, dadah. Kalau kembali lagi. Hey guys, hope you enjoy. Jangan lupa di like, comment, share, and subscribe. Bye. Dan ini adekku. Bye, dedek. Saya ikut bye. Dah, udah malam.